khona lento nasangebalule kwintoni ya maske sifu sokuthini Paulos ngumfundisi uyasazi izinto wathi ke uPaulos uYohane okunene wabhaptiza ubhaptizo lwenguquko esithi ebantwini mabakholwe kulowo uzayo emva kwakhe oko kukuthi uKristu uYesu. Okay. Lalohlukile olikaYohane ubhaptizo ndiyayiqonda basala ngilento ningazange nife. Lalohlukile uYohane wayibhaptizela nje uqukwini kuphela kuthiwa ubhaptizo lwakhe laliphathelene nokulahla ubunyukunyuku. Yazona ngiyafana. olikaYohane ubhaptizo laliphathelene noba ulahle ntoni ubunyukunyuku so kathi la lungangeni nzulu ngoba amaGod wayesithi ngelixesha ulahla ubunyukunyuku ukhona ozayo emva kwami bevile egameni lenkosi uYesu baqalisa ke ngokubhaptiza egameni lenkosi uYesu baqalisa babhaptiza egameni lentoni baqalisa babhaptiza egameni lentoni baqalisa babhaptiza egameni lentoni babhaptiza egameni lenkosi uYesu. Uthe uPaulos akubeka izandla phezu kwabo wehla umoya oyingcwele phezu kwabo. Emveni kokuba uPaulos wabeka izandla ngokuphezu kwabazalwana wehla umoya oyingcwele phezu kwabazalwana kwathini baye bethetha ngelwimi beprofeta baqalisa ke ngokubathetha ngelwimi ezintsha baprofeta noprofeta. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Twa ababazalwana. Enye into kama ndifuna uyithetha nalapha kudingana ngibonile abantu xa nakusehla amandla ngokungcwele intoba enye yezinto abanye ezibadileyo ukothuka ndibaqaphela abantu bayothuka futhi andiqali kuyibona apha kuphela kwindawo sihamba kuzo ingakumbi abantu abalolwahlobo labafundi bakaYohane baba nayo kuthuka abantu abangazange beve nokufa ngoMngcwele siyabona abantwana baba nayo lanto yokuthanda ukothuka xana bebona isiganeko sikaMngcwele endokwakothuka kokwenza into yoba amaGod kungabe lula into yoba amandla kaMngcwele aoperate siyabona kufuneka ukhululeke because God xa sithetha ngokwamkela uMngcwele ukwamkela ungathetha into yoba God ubhaptizwe andiyazi noma niyandiva bakhona abantu abakhulwa endlini ungathetha uba wenze njani igama ethi ukwamkela ubhaptizwe kanti igama elithi ukwamkela likwathetha noba thank you Jesus oh hallelujah okay ngivela njani lapho siyaxa kusithwa into uyayamkela kuthi kuphela kwakothuka umazi umoya oyingcwele kuba uyiphathi yenkonzo andiyazi niyandifana yazi into yoba apho uYesu ashinyelwa khona lebemele uba nomonzo liyakhangayo andiyazi niyandifana yamkele into yoba apho uYesu ashinyelwa khona nomoya oyingcwele kumele kwenziwe njani ukukhankanya ilento lithi lelinye God yenye indlela yokuthetha kulento ethi God umamkele kuthi ungekabhaptizwa ngokubhaptizwa umamkele umoya oyingcwele kuba ebemele umoya oyingcwele uyiphathi yesevisi awuthethi ngetongues awukathini kodwa umamkele into yoba umoya oyingcwele amakhala ebemele okokuba apho akhankanywa khona uYesu naye uyakhankanya. Isizathu soba nditsho nditshiso into yoba lonke unqulo lunomoya wayo.
Cela ukuthi abantu bakuthi mani moya walo. Dithetha mna akade noba uyoqula emvelini ukhona umoya phaya. Andiyazi ngana ndivana. Noba uyoqula emvelini okanye uyoqula amaphansi ukhona umoya phaya. Andiyazi kutheni le nto nithi xa nifika ke ngoku lobuKristu unqulo nifuna ukothuka. Xa nibona inkalo kamoya. Nothuswa yintoni? Kanti benilindele into yoba olunqulo lusisiqukuquku nje osingenamoya. Andiyazi ngana ndivana. Benicinga ukuba thina apha sizawuhlabelela nje kamandi, sihlabelele ngoYesu nje kamandi, ingabikho kwanto iphephezayo. Uthuleke nje, uthuleke. Uthuleke nje ngathi sisenqabe. Did you thuleke nje ngathi esekhaya? Uthulekile ehabe, uzolile ehabe. Sivana uzolile phi? Ehabe uthulekile. Uthulekile. Nasechurch kunjani? Amen. Thulekile nje kwenze njani? Uzolile. Andibazi ke ngoku abantu noba bacinga ngokuba bekumele uba nalapha kuzolile. Oh no. Thina siyakholelwa kunqulo lwethu lobuKristu. Siyakholelwa nakumoya wakhe. Thank you Jesus. Siyakholwa into yoba uYesu sangasivukele ukhona umoya omvusayo. Ngiyazimana ndifana. Ukhona umoya wenza njani? Ukhona umoya wenza njani? Omvusa uYesu kwabafile. Ngekhala uYesu angakoyiye kukufa, wayesazi ukuba nokuba ngaba bangambulala yena. Oh God. Ukho, thank you Jesus, oh God, umoya oyingcwele. Thank you Jesus, uzawushiya usaphila. Oh God, and umoya oyingcwele uzawushiya usaphila. Uzawuvusa abantu uKristu kwabafile. Thank you Jesus. So unqulo lwethu lunomoya walo. Icela sike sithi unqulo lobuKristu lunomoya walo. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Yabona abantu bayathanda ukwathuka kama ufika bebhekela ngoqala kusehla amandla kamoya oyingcwele. Okho ubona uba bebengawalindelanga ngokuwona. Yekathunani, benizawuba nomdlanjani kulantente okokuba bengekho mandla. Ngicela unibuza abantu bakuthi mali, niyayazi into yoba into edale okokuba sohluke kwabanye abantu bebeke bamisa intente, sohluke ngoba sinamandla esibhaptizwe ngawo. Bese yintoni bezakwenza umdla God walantente okokuba ngabe bengekho umoya oyingcwele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ubalulekile umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ulenza unqulo luphile. Oh God. Umoya oyingcwele ulenza unqulo lwenze njani? Luphile. Umoya oyingcwele ulenza unqulo lwenze njani? Luphile. Kutsho ukuthi ngaphandle komoya walo unqulo lufile. Oh my God. Thank you Jesus. Ngaphandle komoya walo lenze njani? Lufile. Unqulo funeka libe nomoya walo. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Oh God. Yeah. Nesinyanya kaloku. Nithi oh my God. Nize nisikhalele kakuhle. Nisenze izinto. Kube khona abantu abanomoya walantu. Thank you Jesus. Abantu bathwale lenyoko. Babe bephohle. Ngoba banomoya wantoni? Wonqulo. Unqulo luphila ngomoya. Ngaphandle komoya walo lufile. Ilento Paulo sebabuza
ababazalwana okokuba nakhonoyo nje ngamanye amazwi nikhona nje lunqulweni. Oh God, nakenefana Moya. Because umuntu wethu ubalulekile. Akhona ufuna simuthize. Xa ubhaptizwa abantu bomuntu wethu. Thank you, Jesus. Amen.